It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Where would you like to eat? Lle fysa ti'n licio bwyta? Lle fysa ti'n licio bwyta? Lle fysa ti'n licio bwyta? What should I do? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? Who would say that? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. You shouldn't be here. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. They wouldn't laugh. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. Where should I put the money? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Would you like to swim? Fasa ti'n licio nofio? Fasa ti'n licio nofio? Fasa ti'n licio nofio? They would like to leave. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Should I wear a wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? I would like to understand. Swn i'n licio deall. Swn i'n licio deall. Swn i'n licio deall. I wouldn't go. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Could you pay? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? They shouldn't look at each other. Ddylen nhw ddim edrych ar ei gilydd. Ddylen nhw ddim edrych ar ei gilydd. Ddylen nhw ddim edrych ar ei gilydd. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. What should we do regarding the dog? Be ddylen ni wneud ynglyn â'r ci? Be ddylen ni wneud ynglyn â'r ci? Be ddylen ni wneud ynglyn â'r ci? Would Dee Allen like to leave New York? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Could you spell your name, please? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? I wouldn't have been able to solve the problem without her. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Everybody would have helped. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. I shouldn't have fired the gun. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Would I be more intelligent if I had two heads? Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben? Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben? Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben? What would you do if the world came to an end tomorrow? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. If the bridge was wider, it wouldn't be so narrow. Tasa'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasa'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasa'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul.